Wow, lihat teman-teman. Ada mainan hewan berlumpur. Widih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Oke, kita kumpulkan semuanya ya. Nanti kita bersihkan. Di sini sudah ada tempatnya. Wow, hewan apa ini? Keren sekali. Nah, ini lehernya panjang sekali teman-teman. Wow. Widih, ini sangat keren. Wah, ada palutor sepertinya. Satu lagi. Oke teman-teman, lihat mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Ayo kita bersihkan di sini ya. Wow. Widih, ini mainan berlumpurnya. Seekor ayam. Keren sekali. Kita bersihkan lagi ya. Wow, hewan apa ini? Gajah. Mantap. Ikan hiu. Hiu megalodon. Kuda Nil. Jadi bersih teman-teman. Oke, ayo kita bersihkan lagi. Wow, ini apa ya? Seekor buaya. Wih, ada seekor ular teman-teman. Mantap. Wih, selanjutnya kita bersihkan yang besar ini. Wow, seekor sapi belang. Ini beruang. Mantap. Seekor panda. Keren sekali ya. Ini unta teman-teman.
Gokil. Wih, singa. Wih, ini lehernya panjang sekali. Seekor jerapah. Wih, ada rusa teman-teman. Gokil sekali. Ini belalang. Wow, sapi India. Wah, palutor. Seekor bebek. Ini ikan. Lihat teman-teman, mainan hewannya sudah kita bersihkan semuanya. Bye-bye.